Dede. Belai belakan hambai sini beberapa produk tini binio asema salo sengno mahai kaisa sebrumani bagai seng tini gab di hatio hai oro sini tibra mata song kutum laika tam hmale tini sini beberapa produk ni asema sal o asema sal no bo sungno kobokor ka bin asema sal ni kaisa sokap git abongka tam hmale seng tini bini o asema salo o jaga de hatio sini bororong ni je hati tongmani jeseng mansak sapai obijan khainai naitongnu to khainani abon ka bini o asema salni kaisa sokap nini bo saharga abo sahoman bagai sing tini sini pekorjola jonmejoy nogor constituency ni jotto edisi village ni sini tipromo thani adong song pai manjak phaika oro doirampara edisi village tongo sini pekorjola tongo mohanpur tongo yang tongo probapur aboni go jogol kisnogor tongo yang berjo rotonpur tongo jarul basaini tongo hainai or jotto adong song pai manjak phaika tai tini sini je tangbo tongo mahin tongnai puila seng tabuk chengnai sini oro gabde hatino seng tini sapai obijan khainai o jaga aboni yagulo khaimani yagulo seng buwagrani mungui bini birthday ni cake kisa ralainai tai cake ralaimani yagulo seng tini kisisa mai chalainai buwagrani asena salna rogoi oma haikono seng tini palalainai hoham dodom khlainai sini oro borok kobangma kutum laijak tai buwagrano ba haina hai bini asema salo paiflaya hamai maro advance abon bagi sanam bosong je i oma haikono sungnote bo tidul thong bosong phaisingo tini bini asema salo bono hamari ya phanam bosongo buwagra ayo logoi tongthung oma haikono sungno nai tongthung buwagra happy birthday to you bono seng tini bini asema salo bono bini hamari ya phoru जों दिनै सिनियाव जत आदं थंफाय मानजाखा जसक मानजाक जों बजे साख्लायमानि आबनो जों दिनै पालन खायनाय एबा बजे सामानि आबनो जों साख खालायनाय बिनि जतन खालायजा हामबाय